«Велӧдчӧ челядь, югдӧдӧ юр». Татшӧм ним улын таво муніс коми КВН. Ворсӧмыс вӧлі сиӧма велӧдысь-туйдысь волы. Петкӧдчисны 10 котыр. Сыктывкар, Кӧрткерӧс, Кулӧмдін, Изьва районъясысь, Печора карысь да орчча Кудымкарысь. Кашкавда котыр медводдзаысь воліс Комиӧ. Рочьяс сэтшӧмыс абу, то есть кывыс миян, а вот комияс эм кашкавда, что челядькӧд на вот проказничайтӧны, хулиганничайтӧны. КВН-ас ме орса школасянь, и лои сідз, что кӧр ме велӧдчи колледжын, менам вӧлі аслам команда, мекӧд велӧдчисны нывкаэз, кӧдна ӧти группаын ми ныкӧд велӧдчим, и ми керим ассьыным команда, участвуйтім. Но сідз кыдз ми помалім колледжсӧ, миян командаыс ӧшис. И меным локтіс предложение «Югӧр» чукӧрсянь, чтобы ме возглавиті вот команда. Мол, ми ӧктам отирсӧ, а тэ ныкӧд вот выступайт. И 19-й год, 2019 год миян вот шогмис виль команда «Кашкавда». Котыръяс шмонитісны гортса уджын да шылада номеръяс петкӧдлігӧн. Быд команда дасьтысьӧма вӧлі зэв бура. Видзӧдысьяс паныдалісны пӧся став петкӧдчӧмсӧ. Но век жӧ медся вылӧ донъялісны Кӧрткерӧсысь школа. «Торъяс» котырлысь номеръяс налы и вичмис медводдза места. Мӧдӧн Кулӧмдінса «Скӧрӧдумъяс», коймӧдӧн Сыктывкарысь «Километръяс».